Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. CARICOM sa hori Centraal Caribische Bodybuilding en Fitness Kampioenschappen. Dati wani taki luku o feti yu de nanga sori bigi powa. Fositron Sranan sa go sori na skin fasi powa a tapu a orga disi. Seibi sma di kmoto fu Sranan sa teki prati na a orga disi. Ernie Enig di na tiriman fu a bontu fu den bigi powa, den bodybuilder so bun, e taki disi na wan tesi gi a orga fu unu. Rafael Kromokario sa sori a bigi powa fu Sranan drape. Oli e kren. Nono, a no a oliprijs, ma oli di feni, a e sori taki moro nanga moro oli de na ini wi gron. Disi APA Suriname Corporation makandra nanga wi Staatsolie taki ini a yesi fu wi presidenti Chandrikapersad Santokhi. Granlanti taki owktu a gas di de ini a gron mu kon na loktu, bika disi prenspari fu meki kunstmest. Sobun nyan gi pransun. Efu un man meki a sani disi, dan un kan yepi langa wan anu fu meki angri tapu na ini grontapu. CARICOM Youth Forum sa hori a tapu 2, 3 nanga 4 yuni de kondee. Iniwan sma sa sidon baka den computer, dati wani taki den no o kon na makandra na wan presi skin na skin. Den taki disi sa abi fu du nanga yonguwan na ini a Caraïbische kontren. Tapu a du fu 43 CARICOM edeman kon makandra, dan den tori di kmopo na ini den taki disi sa prati nanga ala den bigiman fu CARICOM. Fu di Sranan abi a posisi te wi e taki abra yonguwan na ini CARICOM, dan presidenti Chandrikapersad Santokhi sa teki prati na a CARICOM Youth Forum disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.